Yie mbuo daaih naaiv Home Depot maaiz ndiangx mingh zoux laatc, yie mbuo laatc mbaang mi'aqv. Dorh muangx weiv, caux jienv yie daaih laangh daaih tengx maaiz ndiangx. Zorqv mingh zoux laatc. Daan jienv daaih mangc gaax oc. Daaih ndiangx hnangv nor ni. Deix ndau ga'lorqc. Zorqv jienv i norm. I norm haac, i norm duqv. Ok. Zuqc longc norm. Home Depot yiem naaiv maaiz lorqc naaiv. Come back. Ndiangx. Ninh hiuv duqv dongh maaiz haaix nyungc yaac mv bei hiuv. Dongh naaiv? Dongh nyungc. Deix ni, wuov deix ni. Wuov deix wuov. Yie mbuo daaih maaiz ndiangx taux naaiv taux ni. Daaih ninh mbuo nzauz deix daaih hietv jienv naaiv. Yie mbuo nzauz deix, yie mbuo nzauz deix. Deix mangc gaax deix. Ziux diqv dien mangc jienv ndaangc, dangh daaih, dangh daaih zorqv. Laengz zingh. Deix naaiv zuqc gong kouv ga'lorqc nyei weiv mbuo. Mbuo zorqv jienv jiex ndiangx deix naaiv baac. Camv deix naaiv camv gau. 43, ok. Zuqc longc kuaaiv saah mv longc jaav jaav daaih mv gaux nor. Zuqc kuaaiv haav? 40 hnangv. Ok, ok. Ok, hnangv nor nor. Ndau, longc ndau. Gorngv jienv cuotv loh. Gorngv cuotv jiex taux maengx mingh dangh daaih jauv nyaanh. Deix naaiv ding, zuqc longc ding duqv naaiv. Mangc gaax naaiv, camv hlo dingc loh naaiv. Home Depot naaiv hlo dingc aqv. Maaic haaix nyungc longc nyei ga'naaiv nyungc camv dingc loh naaiv. Gaax jienv daaih mangc gaax maah. Cuotv naaiv ka'ndau daaih lungh, ninh lorz mv buatc ba'laqc. Yietc ndau mingh bun yienh. Yangh nqoi naaiv camv gau ni. Camv dingc lorqc, haaix nyungc yaac maaih nzoih. Mbuo mangc yie cuotv loh. Cuotv maaiz, maaiz cuotv aqv. Laengz zingh ganh jienv daaih mangc oc. Naaiv camv jiex naaiv maaiz zoux biauv nyei ga'naaiv nyungc-nyungc yiem naaiv, yiem naaiv nzengc aqv. Gaax dapv jienv nqa'haav maengx cuotv. Dapv jienv nqa'haav maengx daaih. Ndoh nzoih dorh jienv nzuonx. Naaiv yie mbuo i dauh ong, i dauh ong caux jienv, Ninh mbuo i dauh maaih dauh nauz dauh funx weiv caux jienv mingh, caux jienv maaiz jaang wuov. Ziux diqv dien ninh mbuo nqa'haav bung hnangv. Mv dauh nyei gorx lorqc, mv dauh nyei gorx bieqc biauv liuz caux jienv wuov bienh ziangx nzuonx daaih guangc jienv naaiv liuz njang hnoi njang ndorm daaih zoux. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Ziouv ceix fuqv bun oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mangc nyei mienh. Laengz zingh. Jangx mingh wuov kang nzuonx taux biauv daaih, mv nzueic mingh kang, mv nzueic mingh kang, mingh jiex go deix nyei, duqv siec norm dongc nyei dorngx liuz mingh maaiz lai lorz haic. Gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh. Mangc gaax, nzuonx jienv loh, maaiz jienv ga'naaiv nzuonx jienv loh, maaiz biei nyei orv, maaiz mbiauz, maaiz lai lorz haic, maaiz jienv nzuonx jienv. Ok, laengz zingh mangc oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh mangc nyei mienh. Laengz zingh camv oc. Yaac ziux goux meih mbuo baengh orn nyei oc. Laengz zingh. Siev camv gauh donx nyei. Yangh nqoi biangh loh, baeqc nzengc wuov. Ih zanc yie oix caeqv naaiv latc, oix caeqv naaiv latc, oix zorc naaiv latc. Yie maaiz ziangx ndiangx daaih naaiv. Hnoi mingh maaiz ziangx daaih. Ih zanc yie oix caeqv hitv naaiv siec norm lungh ndorm, siec norm lungh dien daaih. Naaiv wetv kuotv, wetv caa kuotv, wetv njiec, wetv njiec, daaih daaih hnangv nor njiec, wetv njiec mingh liuz daaih, naaiv dangh mangc gaax hnangv nor, zorqv duqv cuotv, zorqv duqv cuotv wuov, maaih wuov, se maaih liemh gu'nyuoz nyei. Liuz dangh mangc gaax hnangv nor zorqv duqv cuotv. Zorqv duqv cuotv wuov, zorqv wuov ndiangx cuotv hnangv, mv zeiz zorqv cement cuotv. Yie aengx wetv norm, wetv norm gaax, wetv jienv norm gaax hnangv nor. Wetv jienv norm gaax hnangv nor, maaih hoc haih duqv cuotv, haih wetv duqv cuotv nyei fai mv cuotv mv hiuv aqv. Ndiangx nor, ndiangx jienv gauh nor. Ui, gaux duqv wetv nyei naaiv. Mangc gaax, porng daaih nyorqv mangc gaax nor. Yangh latv daaih. O, hnamv siou. Nyopv daaih dapv jienv. Ziux yietc norm, ziux jienv yietc bung mingh yietc bung zoux. Zoux yie zoux haav bung mi'aqv. Zoux haav bung. Ziux daaih naaic hnangv se cuotv bung daaih zoux bung. Yie naaiv zoux bung aqv. Norm kuotv naaiv, yiem norm kuotv naaiv. Zorqv ciuv daaih, zorqv ciuv daaih longx haic. Mbuo zorqv cuotv jienv mbiuc yiem kouv gorx. Aengx juangv deix daaih. Aengx gox daaih, liuz daaih, haaix zanc njiec daaih, butv jienv haan nyei. Ninh mbuo heuc ninh gorngv nyutc douc yaac butv. Juangv yaac butv. Maiv haih gorngv. Yie zanc yaac mv jangx gorngv mbuox mbuo oc, yie bungx saeng-fuqv lorqc, gox haic loh, duqv 70 hnyangx loh. Bungx saeng-fuqv, o, naaiv nzuonx kong ga'ndiev, zouv haiz morng daaih njiec ga'ndiev. Mv baac daaih haih zoux duqv hnyouv nor zuqc zoux jienv mingh, zoux mv duqv nor daaih mv haih fungc zoux daaih. Mv buatc saah naaic. Ok.